Hey, gundul. Ako si Nancy. Oh, banyak banget sih sama makanannya guys. Makanan dia masih ada. Kalau kemarin aku dapat sabuk kayunya itu warnanya ini guys ya. Nah, ini baru warnanya lebih putih. Terus dia lebih lembut daripada yang ini. Kemarin aku beli 3 buat sekitar. Jangan kamu masuk situ, Mas. Dulu. Oh. Terus tadi udah bilang.